Ыран Раҫҫейре пӗрремӗш хут волонтерсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Мускавра Пӗтӗм Раҫҫейри волонтерсен форумне йӗркеленӗ. Унта хутшӑнаканран 2000 ҫынран 15-шӗ Чӑваш Ен элчисем. Хастар ҫамрӑксем унта мӗн тунине Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Инга Егорова каласа парать. Эпӗ паян тӗрлӗрен мастер-классемпе лекцисене кайса итлерӗм. Волонтерство ӗҫне социаллӑ сетьсенче тата хаҫатпа журналсенче мӗнле мӗнлерех кӑтартмалла, мӗнле ҫырмалла, волонтерсем мӗнлерех ӗҫленине пурин те пӗлмелле. Вӗсем хыҫҫӑн ҫынсен пыма тӑрӑшмалла тата пулӑшмалла вӗсене.